Arni ingsamai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni ingsamai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. Bang 150 BJP arat atum APHLC along kachepokdun. MAC Kadom Terangpi lapen ari sangho atum pen Chandra Patika aphan karchodam. Abarim KPLT arlong klembangphu atum pen chepatirpi ponsi arnisi apharman football tu chepate ajai mek mesen pen pachun pon. Jaya Bharat Party asong japur Pratap Singh Rongphar lapen ari sangho atum pen phrengke amei kangni. Raki ahormu pen inut abangphu Khatkhati raikom sakhi arideng kachingnang. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Non aphong MLA kilik ahut abangke Karbi Anglong along sitame APHLC lapen Congress atum alliance kedo ajoine pensi India Alliance aphan ning kachethik kedo ajok pensi rat atum pen sitame APHLC along sitame chepokdun bom tanglo. Lapuson thakthaksi kaprek kaprek rat chari atum pen sitame APHLC tiripi asai hem amdam pensi APHLC along sitame chepokdun bomlo. Lapuson thakthaksi There niphai 28 arni sitame BJP klembangphu Barnabas Kramsa pen japon linsi Karbi, Garo lapen ke Adivasi akhei atum pangrumpet pen bang 150 susi BJP pen che-osi APHLC along chepokdun. Bang 150 susi arat atum aphan sitame India Alliance Diphu LAC candidate retired IAS J Kathar pensi deng ponlo. BJP atum keklem kedam kechokche lapen ke ning kachethik kave ajok pensi APHLC along chingbidunlo. Pini abangke arve kejang kachipnemedet ajok, botor bokon keme-odet ajok pensi rat atum kedam kevang aphan kesung kedokok ajoine pensi pini abangke BJP arat atum pen APHLC along kachepokdun aphai sitame masap chim chum asonlo. Bonsitame kevang selang arni botor bokon keme arni ahut abangke ongdung BJP arat atum pen sitame puthot APHLC along chepokdun thuji pusi Barnabas Kramsa pen ningje pon. Neli men lake Barnabas Kramsa, lapen neli kedo lake Birla. Alangli kachari pon kechokche, kethekthe, mate khei longri kecherai kom thekthe. Lapuson alangli keklem penang aning kephophe do. Lapen lapuson thakthaksi ilitum Sixth Schedule ajakong pusitame Tuliram Ronghang kehai ke alangli ke rat aphan kapatulok akam si keklem. Rat atum chinidet na pu. Puvoiphit sitame pini arni ladak ilitum akehai Sar J I Kathar ke alangli ke kapatuji kali, labangso Sixth Schedule ajakong sitame kethekthe kerere rong aso rup aso atum aphan sitame alangli kapachini aphan avarsaipi. Lapen lapuson thakthaksi pini arni ladak non labangso APHLC along nangkechepokdun don 73 arat ansose dolang, puvoiphit pini dak nangchepokdun la-an arat sitame BJP aphan ning kachethek ave, Tuliram aphan ning kachethek ave pen ajoksi pini Sar J I Kathar alangli kejapon kemesen ketheklong pensi pini arni nelitum ladak an arat sitame APHLC along nangchepokdun la. Kalang, athe pini ke botor keheno dak pen ajok, rong throksi amonit atum nangkedunji sitame nangdun thekthedetlo. Lasi la rong throksi nangkedunji lang atum aphan sitame botor bokon alongsi mesen pulote labangso non ahopta le pupe ta la non nini nithom angbong kapajoin thuji aphansi klem ponpo. Uphai kadokave bang 150. Arong lake Langmili, Hapjan, Arthemlangso, Birla, lapusonsi kadokave rong throksi arat si pini arni dak vanglo. Non labangso MLA kilik ahut abangke Karbi Anglong arat atum sitame manghudun nangnelo. Athe ASDF, Independence lapen ke ASDC atum an abangke BJP atum saidelo. BJP atum kopisi ketoi kapinkhan ma la-ansi klemchotlo. Lasi non ephong MLA kilik ahut abangke ASDF pen Independence atum aphan vote kipi atum an abangke BJP atum aphan vote kipi pon atenglo pusi APHLC tiripi Youth Wing akonchunbang Sersing Bey pen ningje pon. ASDC lasonsi pu pulote lake alangtum a-real character abang chepaklang-etlo. Nelitum aphrang mane chini. Alangtum ke BJP along pensi kam keklem pu. BJP an cherap het si kam keklem pu ke nelitum ke non men kali, aphrang mane chini. Lasi nelitum la ASDC atum aphan nelitum chelang pon, o nelitum kedalo nelitum. Athe alam chini mati di. Lapen non la independent me kethur atum an ta BJP lo. Nangli laso alam ningjedetlo non la HSDF pu hedi, Rajen Timung akhai kejapon he. Hala ta 110% ta BJP. Lasi Karbi Anglong arat manghu nangne, lake Rajen Timung akhai ke lake HSDF party ke lake BJP khatanglo lake, alangphan kipilo pulo lake BJP pirong memulo lake. Lasi BJP ke lake det kepavir a-party lapen la HSDF ta khei kepavir a-party lo lake. Lasi lason a-party lo nangtum chelangdun nangne. Lapen therak nangji pu abang lo. Therak nangji, jongsi khei kepavir a-party lo kedunlo pote lake. Neli therak nangpo lake. Neli therak nangpo. Athe lake khei nangliphan nangpavirpo, neliphan nangpavirpo. Lason amonit alongsi itum kechelangdunlo pulo lake. Emethang chetherak nangpo lake. Lalo, lasi la non ka-withdraw tangtum, lason kaningje ka-withdraw mane la ASDC body. Oh, lasi alanglitum ke lake aphrang ta lake BJP lo lake, chethan joklo pen rat chini. Lasi kedamtang ta la MP election ahut ta NOTA si haidetlo mati, rat chini si. NOTA hedi. Lalo. Lasi. Karbi Anglong District Congress Committee dun amei pu Chandra Padika aphan MAC Kadom Terangpi lapen ka-ari asangho atum pen karchodam. Lasonsi Roton Engti aphan Congress MLA aticket kipi dik kechokche aputhaksi alanglitum pen ning kangsamse kedo ajok pensi Congress a-party klembarim ke-ongdung atum sai jokje pen che-odunsi BJP along simi chepokdun nangkoklo pusi alanglitum pen pachinipon. Alanglitum pen kaningjepon ateng ke Bokajan LAC BJP a-candidate Surjya Rongphar aphansi ke-ongdung a-vote pen piponpo lapen ke-ongdung a-vote pen simi pahaiponvekpo pusi alanglitum pen pachinipon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Rong rup inglong arlok kedo non ove kimi atum aphan semi kepathu nat aning keparong ponji aphan pu bor-iponsi abarim KPLTR along klembangphu Semsing Hanse pen kebor-ipon along ari sangho atum ta cherap chetodun pensi inut along tangka 1000 chirung pensi arnisi apharman football pathu achai mek paman pon. Labangso along labangke Nilip MAC constituency keparpon Upper Tarpung Dirula Tokbi pathu aklam along pensi arnisi apharman football pathu ponlo. Laso along Tarapung pen Arlong Vuti angkang along kedo ariso atum pensi pathu ponlo. Kechengsi aphan tangka 500 nong ipi pajir ponsi arnisi apharman football pathu sitame mesen pen pachun pon. Tarapung pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Upper Tarapung Dirula Tokbi arong lo. Pini ex KPLT amen pen nelitum khela piponlo. Lasi abangphutin akorte atum ladak nangchetongdun akorte atum seme akiru pilo lapen pini ladak nangchetongdun ilitum asa reporter sitap aphan sitame akiru pilo alangli akam dosuri pen sitame nelitum labangso khela aklam along alangli nangchetongdun pen nelitum alam kadokave aphan pachitak nangpo alangli nangchetongdun aphan seme alangliphan ta akiru pilo lasi pini apor lasi pini nelitum labangso akhela kepi ke lahelo, le nelitum ex KPLT amen pen arjiding kloi pen nelitum labangso Tarapung lapen Borpung nelitum dobom ahut sitame akemesen pen nelitum akedo along pen nelitum pini sorkar along chepa-okdun longlo, lasi pini apor nelitum dak Tarapung Borpung asor aphan lapen nelitum osomar kebi kethe atum aklimang phar atum aphan alira cham pen langpon nang pusi pini nelitum ex KPLT amen pen nelitum khela biponlo. Lasi labangso aputhak ithe theni alam kepathanji aphan abang neli puthot ako pu agaonbura aphan support. Chong tangte neli nanglitum aphan bisi non nangkarjuthu abang lo, non nanglitum keklem ponbom labang nangli inutvet lapen mane hangsong pen tong nanglitum aphan binoi pu authority nangpi pen poisa pini nangpi do ma? Labang ke ave aho alam nelitum ex KPLT R along nelitum dodunbom pen nelitum lapusonsi dak Tarapung ahavar kedo nelitum akorte penang an atum pen chingvailo je ilitum Tarapung arlok aphan ilitum thangnat akirap pilonglelang apotsi ilitum arjiding kloi pen sitame alangtum itum aphan irap-olo, lasi pini apor nelitum angsong pen akehang ta ave, akirap ta ave ahok alam nelitum anuttin pen nelitum lapu 1000 apoisa chirung pensi nelitum labangso khela bipo. Non amat ke la-an la-an a-team chetong pu pu athek thelang. Athe penang an ba team doji ha Bithi Langso up to dak Upper Tarapung anlo kepajut ha Rongpi arong pen chenglok pu ha Bithi Langso an palilo, lasi non amat ke team ke bak do tahai pon nangchetongdun, lasi penang an bak a-team le tahaji. Athe o Tarapung palilo ha Bithi Langso pen chenglok ansi nelitum kepalilo, lasi non amat ke nelitum la-an klardak. Anong me abang ke, anong nam abang ke pilo nangtum pathik pilo? Anong nam abang nelitum lake money prize si nelitum pathik pilo. Ko-an ano ne? Kecheng lake 500 si pathiklo, lapen first prize abang ke, lapen adunthu abang second prize abang ke lake 3000 si pathik pilo. Lakha 108 Bokajan ST LAC Assam Legislative Election 2026 kachepatedunji aphan pusi Jharkhand Mukti Morcha Alliance Jaya Bharat Party pen ST anghoi a Tribal Minister Chamra Linda arideng pensi Pratap Singnar aphan semi ticket piponsi ingtangkring pen kilik along kachepatedunji aphan chesikponlo. Laso ajok pensi kedamtang Phre niphai 23 arni semi nomination alo jokdamsi Karbi Anglong DC asai hem Returning Officer Kakumuni Saikia ACS ADC arideng pensi pinpur alo jokdamlo. Bonta aphi abangke niphai 24 arni abangke scrutiny along kedam ahut abangke eson sonni alo kechokche ajoine pensi alangliphan ke reject detlo. Laso ajok pensi Bokajan along JPB atum pen semi Pratap Sing Rongphar arat atum pen manghuprong asonsi dokoklo. Lasi pini Phre niphai 28 arni ke Bokajan Deopani Sarupathar Nilip lapen ke Borjan MAC constituency angkang Jaya Bharat a party asong japo song japi atum pen chelangsi amethang ahem along chethan chemumai pedoponlo. Pinpur dam melo Rongphar asangho kedamtang ahut pen semi Congress I a party along pensi Bokajan LAC pensi MLA ticket semi kehangdun abang pulo. Bonta alangliphan abangke ticket kipipedet ajoine pensi Congress pen chi-osi Jharkhand Mukti Morcha Alliance Jaya Bharat Party pensi ticket chepalongdunsi kilik chepatedunji aphan chesiklo. Ti isi kemunsi dam meme alam abangke alanglitum ning kachethe arat kedo-an non kevangji Assam Legislative Assembly election along abangke komat arideng si alanglitum aphan ke vote kipidamji ma lake mo aporsi chiniponpo. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. কষ্ট কৰি ভোট বিচাৰ মাজত জয় ভাৰত আৰু ঝাৰখণ্ড মুক্তি মৰ্চাই ST quota হিচাপে মোক 108ত মই এবাৰ টিকেট প্ৰাৰ্থী হিচাপে নিক্ষেপ কৰিছিলে। কিন্তু দুৰ্ভাগ্যবশত এইবাৰ আমাৰ নমিনেশ্যন ফাইল কৰাৰ পিছত আমাৰ কেইজন আমাৰ কোকৰাঝাৰ ছেকেণ্ডাৰ লাগে, সেইটো আমাৰ কিছুমান মিছ কমিউনিকেশ্যনৰ কাৰণে আমাৰ তিনিজন আমাৰ কোকৰাঝাৰ ছেকেণ্ডাৰ ঠিক কৰা হৈছিলে। এতিয়া ঝাৰখণ্ড মুক্তি মৰ্চা আৰু আপোনাৰ জয় ভাৰত নেতৃত্বত আমি ইয়াত ইলেকশ্যন খেলো। আমি ইলেকশ্যন ইয়াত প্ৰক্ষেপ কৰাৰ সময়ত জয় ভাৰতে আৰু যে ঝাৰখণ্ড মুক্তি মৰ্চাটো আমাৰ অসমত নিৰ্দলীয় প্ৰাৰ্থী হিচাপে বিবেচিত হয় বুলি তেখেতলোকে ক'লে। তেতিয়াহ'লে আমাৰ 10জন আমাৰ কোকৰাঝাৰ ছেকেণ্ডাৰ লাগিব বুলি ক'লে। কিন্তু আমি যিহেতু এটা state recognise party বুলি আমাৰ উকিলজন মানে ক'লে, গতিকে তিনিজন হ'লে হ'ব বুলি ক'লে। কিন্তু দুৰ্ভাগ্যবশত জয় ভাৰত পাৰ্টিটো আমাৰ অসমত এটা নিৰ্দলীয় পাৰ্টি, গতিকে 10জন লাগিব বুলি ক'লে। সেই আমি স্ক্ৰুটিনি দিনাখন আমি 10জন আমি গোটাব নোৱাৰাটোৱে আমি বিফলিত হ'লোঁ। যিহেতু ইতিমধ্যে আহিবলগীয়া দিনত নিৰ্বাচন আহি আছে, এতিয়া আপোনালোকৰ দলৰ ফালৰ পৰা কাক সমৰ্থন কৰিব বুলি আপোনালোকে ভাবিব? আমি জয় ভাৰত পাৰ্টি যিহেতু আমাৰ ইয়াত আমি এবাৰ আমাৰ কেণ্ডিডেট নাই, তেতিয়াহ'লে আমাৰ দলে, আমাৰ সদস্যবিলাকে কাক ভোট দিব, কেনেকুৱা কি কৰিব, আমাক সকলোৱে আমি খবৰ লৈ আছে। যিহেতু আমাৰ জয় ভাৰত দলত আমাৰ 10,000ৰ পৰা আমাৰ 15,000 বা এনে 20,000 আমাৰ সদস্য আছেই। গতিকে আমি যিহেতু এটা দলৰ লগত আমি দল কৰি আছোঁ, গতিকে আমাৰ হাইকমাণ্ড আছে। গতিকে হাইকমাণ্ড যি নিৰ্দেশ দিয়ে, সেইটোৱে আমাৰ দলে তেখেতে এই নিৰ্বাচনত ভোট দিব। যিহেতু আমাৰ দল নাথাকিলেও ভাৰতীয় নাগৰিক হিচাপে আমিতো নিৰ্বাচনত আমি যিকোনো দলক হ'লে আমিতো সমৰ্থন কৰিলেও বা ভোটটো দিব লাগিব। গতিকে আমি এতিয়া আমাৰ ওপৰ হাইকমাণ্ডত আমি আলোচনা কৰি থকা হৈছে। গতিকে তেখেতলোকে আমাক চাৰ্কুলাৰ দিব, আমি কি কৰিব লাগিব নালাগে। এতিয়ালৈকে আমি আলোচনা, আহি থকা দিনটোত জয় ভাৰত আৰু ঝাৰখণ্ড মুক্তি মৰ্চাটো বৰ্তমান মিত্ৰজোঁট। কিন্তু আহি থকা দিনটোত আমাৰ মিত্ৰজোঁট হ'ব নহয়, এইটো আমি নাজানো। এইটো আমাৰ জয় ভাৰতৰ আমাৰ ইয়াত চেণ্ট্ৰেল কমিটি আছে, ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটি আছে, তেখেতলোকক আমি আলোচনা মৰ্মে আমি জয় ভাৰতটো আমি ইয়াৰ পৰা আমি আগুৱাই লৈ যাম, আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ আজি এই সভাতে। গতিকে ঝাৰখণ্ড মুক্তি মৰ্চাত থাকে নাথাকে নাজানো, কিন্তু আমি জয় ভাৰত হিচাপে আমি ইয়াতে দলটো আমি জীয়াই ৰাখিম বুলি আমি আজি সংকল্প লৈছোঁ। Khatkhati raikom saikhi atum pen Khatkhati Police Station keparlopon angkang Lahorijan Nirmal Kumar Tea Bagan angkang along semi raikom saikhi atum pen kelang chari asai lapen kiri tarlip asai kedengbom apor ahut inut ariso aphan kahonthe kedo ajok pensi labangso riso aphan semi khangdun pensi labangso riso along semi kiri tarlip asai dengponlo. Lapen labangso riso along pen semi abang along patujoi sapon ahom an longponlo. Labangso sapon ahom along pen semi raki ahormu mate drugs gram 24 an longponlo. Labangso raki ahormu pen kachenangchek abangphu labangke KS Bishal Jamandar, Sachu Colony asor pusi pangthekponlo. Labangso raki ahormu pen kachenangchek abangphu aphan semi Khatkhati raikom saikhi atum pen chepredengponsi pathek thapon thotsi karju patar thek asai semi klemponbomlo. Bokajan pen Rajiv Son Rongpi, Karbi Longri Abirta. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon-iklo. Lasi domi thakme, kardom.